Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab ntau na, hnub no kuj muaj ib tug tij laug, koj lub npe hu ua Vam Lauj, koj kuj muab tau ib zaj dab neeg dab phim nyuj vais tuaj pub rau kuv dab neeg Hmoob tham rau peb mloog. Mas koj kuj hais tias thaum nej nyob rau qub zog Naj Pawj mas tshwm sim zaj xwm txheej no txaus ntshai heev li. Yog li ntawd kuv dab neeg Hmoob kuj muaj lus zoo siab thiab ua koj tsaug uas koj ua tij tseem siv lub caij nyoog muaj nqis xa koj zaj no tuaj pub rau kuv dab neeg Hmoob tham thiab, es tsuas thov kom koj thiab tsev neeg tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, nej ho sib cog ua lub siab ntev soj qab los nrog kuv dab neeg Hmoob koom mloog nyob li zaj no. Thaum pib no kom mus txog rau ntu xaus, seb kuv yuav muab tham tau txawv thiab txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas nawb tsoom mloog sawv daws. Raws li tij laug Vam Lauj muab tuaj na, es wb sib tham me ntsis ces nws piav li nram ntej no. Lub caij nyoog sij hawm ntawd nco meej hais tias yog xyoo 1966, nyob rov qab rau sab Naj Pawj ntawd mas tseem yog zoov nuj txeeg loj na. Hauv lawv zos Naj Pawj kiag muaj 16 17 qhov qhua xwb, nyob ua twb twb cuab nkaus xwb na lub caij nyoog ntawd. Ces nyob rau hauv lawv zos muaj ib xyoos lawv txawm mus ua tau ib cov teb nplej txuam rau teb pob kws rau pob sab nraum roob tsua nruas. Lawv mus ua cov teb ntawd thawj thawj cim ntsiag to tsis muaj dab tsi li na. Ces los mus txog rau xyoo tom qab ces tab tom los mus txog rau lub niag caij uas peb hlis ntuj plaub hlis sawv daws mus nplawm quav pob kws nplawm quav nplej zom zaws. Ces lawv yeej mus pw nthi tom teb ua teb li na. Ces txawm muaj ob tug me txiv tub, tus leej txiv mas hu ua Paj Thoob, tus tub mas hu ua Huas no na. Ces nkawd ob tug me txiv tub no hmo ntawd nkawd txawm mus zov nploos rau pob tim taw roob tsua nruas. Mus ntawm lawv teb rau tim taw roob tim nim yuav deb na, mus thaj tsam li 20 tawm nas this xwb na. Koj nyob tim teb tim no leej twg tua phom tim pob tsuas tim tuaj yeej hnov li no. Ces ob yawg mus txog rau tom ntug teb ces kuj ho mus ntsib nkawd ib tug nyuag txiv ntxawm. Ces tus txiv ntxawm ntawd txawm hais rau Paj Thoob hais tias, Ob hlob, neb mus dab tsi no? Ces Paj Thoob thiaj hais tias, Ob kwv, wb mus zov nploos tim taw pob tsuas tid na. Es koj mus dab tsi ho los txog ntawm koj? Mus zov nas yav tsaus ntuj no xwb. Yog neb tsis maj no ces kuj tos kuv, tos kuv tshaib tshaib plab thiab ces mus pab me ntsis mov tom tsev tod tso, kuv tuaj peb mam li mus. Ces Paj Thoob thiaj tias, Txiv ntxawm, wb mus ze ze tid xwb os, tim qhov sawv daws niaj zaus mus tid xwb, yog tias koj tuaj no ces mus noj mov me ntsis tso koj mam lawv qab tuaj, es wb mus tsuab kab nploos ua ntej. Ces Paj Thoob nkawd ob tug txiv tub thiaj li dhau rau puag tim taw pob tsuas lawm ces nkawd kuj mus tsuab cov niag kab nploos rau tas mas lub caij nyoog ntawd nploos yeej tseem coob na, kab nploos mas du lug cuag xuas khaub ruab cheb xwb os ntawm tej taw zeb taw tsua. Ces ob yawg mus tsuab cov kab nploos rau tag ces nkawd txawm los nyob rau nram ib lub nyuag ncov zeb nram no. Ces los nyob ib tsam twb tsaus ntuj dub nciab hauv hav zoov lawm lauj. Ces nkawd mloog mas yeej hnov tsuj hav khaub nrov rhuav tom uas ncauj ke tod tuaj ntag. Mloog ces yeej tuaj tod ho yeej kab lub nyuag teeb luj li luj li tod tuaj ntag, lub teeb mas liab tas zog no. Ces tus tub pom ces tus tub txawm hais rau Paj Thoob hais tias, Txiv, tsis yog tias txiv ntxawm tuaj tiag ho, tej zaum tuaj xwb, puas tas yog twb hais li ntawd na. Ces ua cas ob tug me txiv tub ntsia ntsia lub nyuag yeem teeb ces pheej kab luj li tuaj txog rau tom uas ib lub nyuag qab zeb ces txawm tua lub teeb nyem lawm no na. Ces thaum tua lub teeb nyem ntawd ces cia li ntsiag to tsis hnov ua suab sab li lawm. Ib pliag ntev loo ces mam li hnov xuav xuav. Ces thaum xuav ntawd mas yeej tuav nkaus Paj Thoob npe hu ntag no na. Paj Thoob, Paj Thoob no tom qab zeb tod tuaj ntag ces yawg Paj Thoob mas yeej paub tias tus txiv ntxawm ntawd yeej keev tuaj tua nploos sab ntawd ces yeej paub tias qhov nploos nyob qhov twg lawm. Ces thaum no tus tub Huas thiaj hais rau Paj Thoob hais tias, Ob txiv, txiv ntxawm twb xuav xuav koj ces koj tsis teb. Ces Paj Thoob ib ce xob vog lawm ntag thaum ntawd. Ces Paj Thoob thiaj hais rau tus tub Huas ntawd tias, Nyob twj ywm, txiv ntxawm yeej paub lub qhov nploos no na, yog tias txiv ntxawm tuaj tiag no txiv ntxawm yeej tsis lam xuav li no na. Nyob twj ywm seb ib pliag puas yog txiv ntxawm tiag. Ces ntsiag to ib pliag ntshis thiab lauj. Ces thaum ntawd ces hnov tus txiv ntxawm ntawd hu kiag lawm no na. Yeej hnov hu kiag hauv hav zoov hais tias, Hlob Paj Thoob, Hlob Paj, no tom qab zeb tod tuaj ntag lauj. Ces thaum no yawg Paj Thoob mas ua li hais yog ib tug neeg laus paub tab lawm thiab ces yeej tsis teb li ntag. Ces Paj Thoob thiaj hais rau Huas tias, Tub nawb, tus no mas tsis yog txiv ntxawm ib zaug kiag nawb. Yog hais tias yog txiv ntxawm mas txiv ntxawm yeej tuaj txog ntawm qhov nploos no lawm yeej tsis lam hu li no. Kev yos hav zoov hav tsuag mas laus li txiv ntxawm peb cov no lawm mas mus rau nruab zoov nruab tsuag lawm yeej tsis lam hu li no nawb. Tus no mas tej zaum ntshe yog ib tug zoo tsiaj xav thab wb pob. Txawm ntxhi li ntawd rau tus tub pob ntseg. Ces ua cas hu yawg Paj Thoob ob peb suab li ntawd ntsiag zog xwb ces txawm ua cua tuaj ntxiag nrov voog no na. Tuaj nthwv cua ntawd mas yeej muaj ceem tsawv ntag, yeej ua ntoo sib qoj quaj ntswj nrov qev rau puag saum caj qaum roob lawm. Tuaj nthwv cua ntawd ntsiag zog xwb ces txawm ua yog nkaus leej twg tua ib phom tom ncauj ke tod tuaj thiab no na. Phaj nkig nkuav tod tuaj thiab lauj. Ces tus tub txawm hais rau leej txiv tias, Tsis yog txiv ntxawm tuaj tab sis mas ntshe yawg pom dab tsi yawg tseem mus nyas lawm pob, cas tua ib phom tod tuaj. Ces thaum no Paj Thoob los lub siab kuj loj zog thiab lauj, rau qhov tias yeej hnov tua ib phom nkig nkuav tod tuaj ces xav tias ntshe tus txiv ntxawm ntawd tuaj phoom yij pw, yij ya, yawg mus tua yij pob los yog ua cas no na. Ces ua cas tua phom ntawd tag ntsiag to ib pliag ntev loo ces txawm hnov ua pob tom twm tsuas tuaj. Koj mloog mas yeej hnov tsis tau tseeb li na. Tej thaum mas zoo nkaus li ua pob tsuas tu mas dim dawg dim dawg tig toog nkig nkag puag tom pob tsuas tod tuaj, tiam sis ua tsis nrov nrov pes tsawg na. Nkawd mloog hnov ploj loog xwb na. Ces ua yog nkaus pob tsuas tu ntawd ib pliag ces txawm ua dav li nyuag quaj tod tuaj no lauj. Koj mloog lub suab mas quaj xiv nqiab ho, lub suab ntawd mas nws quaj koj mloog mas quaj khawb kawv yus nruab siab xwb na lub suab ntawd. Quaj xiv nqiab tom twb pob tsuas tod tuaj plaub tsib suab ntsiag zog ces ua cas txawm ua yog nkaus li lam npua sib ntsais kaus tod tuaj ntag lauj. Ib awg ib awg ib awg zeb tom pob tsuas tod tuaj ntsiag zog ces txawm hnov ua dhawm dhawm no sab tod tuaj no na. Mloog yog nkaus li cov yawg laus haus yeeb thooj kuj ho tsis yog. Mloog ib tsav zoo nkaus li uas leej twg pheej xuas qws khob ib lub niag kam nrov nkhi nkhoos nkhi nkhoos tom twm tsuas tod tuaj. Ces ua li ntawd tib pliag ntshis ces zeb no tom twm tsuas tod tuaj tiag lauj. Nkawd mloog lub suab ntawd mas quaj ua hav yeem laws li no na. Ces tus yawg Paj Thoob no thiaj hais rau Huas hais tias, Ob tub lauj, kav liam nploos tsis tawm ces wb mus tsev. Tiam sis tiag tiag mas tus yawg Paj Thoob no yeej ntshai na. Ces tus tub ua ntej loo ces ob tug txiv tub tuam phov ntws los rau tom ncauj ke qhov uas kab kab teeb tom no los yeej tsis muaj leej twg li no na. Tiag tiag mas tej zaum yeej yog tus phim nyuj vais ua xwb no. Ces ob tug txiv tub tuam phov ntws tim uas taw roob tsua nruas tid los mus, mas ua li hais mus tim teb tim no rau tid no mas thaj tsam 20 tawm nas this. Tiam sis thaum muaj dab hem li ntawd ces xya yim nas this xwb ces ob yawg los mus tshwm plaws rau puag tim ntug teb do tim no. Ces los txog tim no ua cas hnub qub ntsais plias saum ntuj ho qhov twg qhov dub lug tsis muaj dab tsi li. Nkawd mloog lub suab uas puag ta quaj tim taw pob tsuas tid tuaj mas ua hav yeem laws ntag na. Tiam sis ua cas nkawd los txog rau tim teb tim no los noog poj niam me nyuam. Poj niam me nyuam tias, Ab, peb nyob tim teb no yeej ntsiag to, tsis muaj dab tsi li a. Ces tus yawg Paj Thoob no thiaj xav hais tias, Ob, tej zaum ntshe tus phim nyuj vais ntawd tsuas ua rau wb hnov xwb nawb. Yog hais tias tsis yog ua rau wb hnov, nws ua tiag tiag no mas tej zaum cov nyob tim teb no yeej hnov lawm. Ces los txog ces mam li los ntxuav taw ces mam nce chaw pw ib hmos tag kis kaj ntug ces yawg Paj Thoob mam li mus noog tus niag txiv ntxawm, tus txiv ntxawm ntawd mas hu ua Thoj Pov no. Mam li mus noog tus txiv ntxawm ntawd tias, Ob, nag hmo hais li ntawd koj puas tuaj? Ces tus txiv ntxawm thiaj tias, Ob, nag hmo mas yeej tham li ntag tiam sis los txog tom tsev teb tom no ces nkees nkees tas zog ces hais tias noj hmo tag mam lawv qab tuaj no, noj hmo tag ces cia li nce chaw pw lawm xwb. Yawg Paj Thoob thiaj tias, Ob, koj mam xuab heev lauj, tsis tuaj kuj txhob hais, hais li ntawd ces muaj tej tsiaj tsiv tsiaj nyaum luag hnov ces luag tuaj hem wb lawm as. Ces tus yawg Paj Thoob no mam li piav qhov uas zoo nkaus li tus txiv ntxawm ntawd tuaj hu mas yeej yog tus txiv ntxawm Thoj Pov ntawd lub suab hu kiag no na. Mam li piav piav ib tsam ces mam li cem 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 tus niag txiv ntxawm Thoj Pov ntawd ces tus txiv ntxawm Thoj Pov ntawd mas tsis yog tus mus ntsib mus raug ne, ces yog ces luag hu hes ces kuj dhau qhov xwm txheej no los mus tau ib ntus tom qab no thiab, uas twb los mus txog rau lub niag caij sawv daws tuaj mus dob nplej zom zaws na, lub caij nyoog ntawd mas txiv cawj siav qaub niab li na. Nram tej ntug teb tej yog muaj txiv cawj mas yeej siav liab vog ho dib ces yeej txi dawb vog hauv teb nplej li ntag. Ces txawm muaj ib tug txiv tsev hu ua Meej. Tus txiv tsev no mas yeej laus tawm muaj hnub nyoog 36 37 xyoo lawm. Ces hnub ntawd ces Meej txawm mus zov nas rau puag nram kwj ha no. Ces yeej nqis mus txog rau puag nrad ces txiv cawj mas ua li hais yeej muaj thiab los tiam sis mas muaj sib sib na, taug kwj ha los tsheej chim mas pom ib nyuag tsob xwb no. Ces mus txog rau puag nram kwj ha ces pom ib tsob txiv cawj nyob rau nrad mas nas noj heev li. Siav siav lawm na, lub caij nyoog ntawd mas txiv cawj twb yuav dua lawm, poob daj vog liab vog rau hauv paus ntoo ces yawg mus saib ces ob nas yeej tuaj noj heev li. Cov plhaws uas nws ntxo, nws muab ntim los yeej poob liab vog rau hauv paus. Tsob no tej zaum muaj nas noj no ces yawg txawm los nyob rau pem ib lub nyuag pob ntoo mas lub pob ntoo ntawd mas tsis paub tias xyov xob tua pob los xyov yog laus laus es kab xwv vau na, lub pob ntoo ntawd mas ntshe yog siab li ob tawm neeg. Ces yawg txawm mus nyob rau saum lub pob ntoo saud es kom ho ib nyuag ze zog no na. Ces yawg mus nyob rau saud ces zov thawj hmo ces nas txheeb nas ncuav tuaj coob tiag lawm, tsuas hnov hav hmab co tuaj mus noj txiv cawj xwb na. Thaum nas tuaj noj txiv cawj saud mas txiv cawj yeej poob rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj rau hauv paus li os. Ces hmo ntawd yawg tua muaj xya yim phom ces nas mas yeej coob coob tiag los mas, tiam sis koj tua ces nas yeej ntshai lawm ne. Koj tua ces nas yeej khiav rov qab li lawm, nyob ib tsam mam tuaj no ces tua muaj xya yim phom tsaus ntuj ces mus khaws tau cov nas tsob rau hnab ces txawm nce los rau puag saum tsev teb saum no na. Ces los txog rau saum no ces yeej cia siab ntsoov tias tsob txiv ntawd nas tseem coob heev li, tag kis tsaus ntuj rov qab mus zov dua. Ces niag sawv ntxov ntawd ces koj yeej mus zov tsis tau li rau qhov tias deb deb thiab. Koj ua teb ib hnub ces tag kis sawv ntxov ntawd ces yeej nti tsis tau li, yeej tsis xav sawv li na. Ces tawm rau hnub tom qab ces hnub qaij nroos rau tim npoo roob, duab ntxoov ntxoo ziab hav luam ces tus yawg Meej no txawm rov qab mus zov nas. Mas sawv daws cov yeej mus tua tua nas pig pig pag pag rau tej kaum dej kaum hav no tiag. Ces Meej txawm rov qab nqis mus txog rau puag nram kwj ha tsob niag txiv cawj nrad. Ces mus txog nrad xwb ces cov nas ncuav mas yeej tuaj tsis muaj caij li na. Tav su nrig los yog tshaib plab ces nws yeej tuaj nws li ntag. Ces mus txog nrad ces twb muaj nas ncuav nyob saum ntoo lawm, twb noj txiv hav hmab cov qig txoog saud lawm ces yawg twb nyas tua ib phom. Ces tua tau tus nas ntawd khaws tau tib si rau hauv hnab ces txawm rov qab los nyob rau saum lub nyuag pob ntoo. Ces ua cas txij ntua tus yawg Meej tua phom ntawd tas ces cia li ntsiag to, tsis muaj ib tug nas tuaj noj tsob txiv cawj ntawd li na. Mas xyov tus phim nyuj vais no nyob ze qhov ntawd lawm es tsis pub cov nas no tuaj pob los xyov yog cov nas no yeej ntshai lawm rau qhov yawg tua heev dhau lawm. Ces nyob nyob ib tsam yuav luag tsaus ntuj txog tes ces yawg txawm xav tias, Ob, ua cas cov nas no cia li tsis tuaj li ne, tsis yog nag hmo kuv muab tua heev es cov nas no ntshai lawm ho. Kav liam tso rov qab lawm pem teb pem kem li ib ob hmo ntawd mam li tuaj. Xav zoj li ntawd tab tom yuav luag nqis saum lub pob ntoo saud los rau hauv av xwb ua cas txawm hnov ua zig zuag no nram tsob niag txiv cawj no na. Ces Meej ntsia rau nrad ces nkag nuag teb tug mav lees dub nciab, thaum ntawd mas tsaus ntuj no ne, ces yeej zeem tsis tau tseeb ces koj ntsia ces tsuas pom teb tug dub nciab no na. Tiam sis tus me me quav duav ntev ntev ho, yawg ntsia ces yeej ntaus nqi raug tias tus no tej zaum yog mab lees xwb no na. Ces yawg thiaj li rau ntua ib vog laj kauv rau hauv phom ces xav zoj, zov nas, nas tsis tuaj ho tau tua mab ces yog qhov qoos ntag. Rau ntua rau tav qhuav phoob tag nrho tus mab ntawd poob rig ruag poog rau hauv av, ua hav suab cov qig txoog ces xav zoj, qoos ntag lauj. Yawg Meej nqis hluav saum pob ntoo tuam phov ntws mus txog rau nrad, ntog khwv rwg ntxim teb tug liab npog muag, qhov ncauj los los ntshav xwb no na, ho tsis yog tus mab lawm no. Ces thaum no Meej xav zoj hov, tsis yog puas tas kuv qhov muag txaij pob, ua cas saib mas yeej yog nkag nuag teb tug duav ntev ncuv na, yeej yuav tsis yog tus liab no na, ua cas thaum los txog ho yog niag liab no xwb. Ces thaum xub mas Meej yeej tsis ras hais tias tus ntawd yuav yog phim nyuj vais li na, yeej xav hais tias tej zaum tsaus ntuj lawm saib tsis tseeb es yog liab xwb no. Tiam sis tiag tiag mas tsaus ntuj li ntawd yog liab no mas liab yeej pw ntsiag chaw lawm na, tsis lam muaj liab los los. Ces yawg mam li muab saib zoo zoo ces o, ib puas yam tsav yeej yog tus liab npog muag ntag. Tiam sis ntawm hauv nrob kiag mas liab ib tee luaj nkaus li peb nti ntawm hauv nrob na. Cov plaub liab ntawm hauv nrob ntawd mas ntxhib rhev ho ntau yim zoj xwb nawb. Ces tus yawg Meej no muab saib mus saib los tsis pom raug ib lub qhov mos txwv qhov twg li, mas tus no mas tej zaum yuav tsis yog liab lawm nawb, tiag tiag tsam no mas liab yeej pw tus chaw tag lawm. Tsis qoo xwm lauj, tej zaum ntshe yog tua tsum cov niag npab ntev lawm ntag. Yawg xav zoj tau li ntawd ces ib ce sawv pob qav kaw zoj zawg ho plaub hau nce ntuj tag nrho ntag nawb thaum ntawd os. Ces Meej thiaj muab tus nyuag liab ntawd ua ntias tseg rau nram qab ces yeej tsis xauj hais tias xyov nws zoo li cas li ntawd na. Ces Meej tuam phov ntws nce toj los mus ces los mus txog ntua rau saum qab teb nplej saum no ces o, nce nrad los rau saum no los tsis yog ze thiab na, ib nyuag qhov deb tsawv thiab ho nce nce toj kwj ha phem phem thiab ces txog siav heev lauj. Ces los txog ntua saum no ces los txog rau qhov teb do lawm ces kuj ua tau siab loj zog ces txawm maj mam me ntsis no na. Ces thaum yawg maj mam ntawd ces yeej hnov hu yawg ob suab hauv kwj ha txias to tuaj no na. Meej, Meej, no hauv kwj ha hauv tuaj ntag no lauj. Yawg yeej hnov tseeb tseeb li ntawd no na. Ces thaum no Meej thiaj nce los tshwm rau saum qab teb saum no ces mloog qhov twg qhov ntsiag to tsis hnov ua suab sab li cas, tiam sis mas yawg yeej ntshai heev li na. Ces los txog rau pem tsev teb pem no ces kuj ho tsis tham li cas rau poj niam thiab, rau qhov tias poj niam siab me me ces yog koj tham rau ces poj niam yuav ntshai no na, ces yawg txawm tsis tham qhia rau poj niam. Tiam sis sab ntawd mas yeej muaj plaub tsib yig sawv daws tuaj ua teb rau sab ntawd os. Ces o, los noj hmo tag nce chaw pw ces pw ib tag hmo, ces tus yawg Meej no txawm ua npaws no na. Ua npaws ntxiag ho ib sij tawm ib ce fwm xwb ntag ces yawg pw tsis tau ces yawg txawm sawv los khooj ntawm uas qab txag ces yawg poj niam txawm nug tias ua cas, o, ua cas zoo nkaus li kuv kub taub hau ho zoo nkaus li yeej tawm ib sij ib ce fwm li. Ces yawg poj niam mam li sawv los tawm lub nyuag teeb roj npuas, lub caij nyoog ntawd mas tawm roj av thiab tawm roj npuas xwb na. Los tawm lub teeb ces mam li los nrog tus leej txiv nyob ces nyob nyob ib tsam lig zuj zus lauj, thaum ntawd plam tau laub twb saub zig qees tom teb ntug teb tuaj. Ces ua cas zoo nkaus li yav yuav kaj ntug ntawd mas tus yawg Meej no mob heev zus li no na. Ces thaum Meej mob heev heev ntawd ces Meej thiaj hais rau Meej poj niam hais tias, Ob, pog laus lauj, zoo nkaus li kuv mob heev tas zog li. Ces koj mus lawm tom teb tod tso, koj mus raws hlob thiab niam hlob lawv tuaj na, kuv mloog kuv tus kheej ces tsis tau li lawm ntag. Ces Meej poj niam thiaj tuam phov rau tom teb ces lawv mas yeej ua cov tsev teb sib sib ze xwb ne, ces thiaj mus tsav tus niam hlob thiab tus txiv hlob tod tuaj txog ces mam li tuaj noog paus ntsis ces ib tsam ces thaum ntawd ces Meej yeej mob heev li na. Mob lub plab mas tsis paub hais li, cuag ib rab riam kis hauv plab hauv mas yeej pw tsis tswm li na, ntxeev nphawv npho rau tod ntxeev nphawv npho rau sab tom no xwb. Ces Meej thiaj li muab tham rau Meej tus txiv hlob tias, Ob, hlob na, nag hmo kuv mus tua nas nram kwj ha nrad ces ua cas twb yuav luag tsaus ntuj, kuv twb yuav los tsev no ua ciav txawm hnov nkag nuag saum uas tsob niag txiv cawj ces kuv saib mas tsis yog liab os, yog ib tug mab tiam sis mas tus ntawd mas ntsia tus xeeb ceem mas ntshe yog cov niag mab lees uas duav ntev ntev ntawd xwb na. Kuv teb lawg phom rau ces poob rau hauv av tiam sis thaum kuv mus xauj ces tsis yog tus mab ho yog teb tug liab npog muag. Yeej tuag qhov ncauj los los ntshav ntag tiam sis kuv muab zoo saib ces yeej tsis pom qhov mos txwv raug qhov twg li. Ces kuv thiaj xav hais tias twb tsaus ntuj tav tsam no lawm mas yuav tsis muaj liab lawm no ces kuv ntshai kuv thiaj khiav los tsev na. Tiam sis thaum kuv los txog nram qab teb nrad ces yeej hnov tuav nkaus kuv npe hu nram uas kwj ha tuaj ntag. Yeej tuav nkaus kuv npe hu ob suab txias to nrad tuaj ces kuv los txog rau qhov do lawm ces kuv kuj ua tau siab loj. Ces los pw ces ib hmo thaum yuav kaj ntug no ces kuv txawm mob li no lawm xwb mas xoo xaim tshaj plaws ces tsam yog nyuag ntawd xwb. Ces yawg kuj muab tham paus ntsis tag rau tus txiv hlob lawv mloog ces tus yawg Meej no mob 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 ib tsam pom kev huv ces yawg Meej no siav tu na. Yog tsis tau lauj, yeej yog hais tias tua tsum dab phim nyuj vais ntshe dab phim nyuj vais muab li lawm. Tsis pom qab ua cas ces cia li muab yawg Meej no kwv los mus tsev, kwv los txog rau puag tom zos. Ces muab coj los tha ua dab ua qhua ces thawj hmo ntawd mas aub tom zig qees xwb lauj, aub mas tom tsauj zis ho pom tw nthoob nkag qab txag qab txees rau ub rau no xwb ces aub yeej tom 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 ib tag hmo na. Ces yav lig ntawd ces cov txiv qeej txiv nruas los kuj tsaug zog tag ho, sawv daws cov tuaj zov los yeej tsaug zog tag li lawm ces ua cas thaum yav ib tag hmo ntawd ces aub ho tsis tom lawm no. Ces lawv pw hmo ntawd ib hmo tag kis kaj ntug ces lawv mam li mus saib tus yawg Meej no. Tus yawg Meej no mas thaum tuag ntawd ces lawv kuj muab uas tso rau pem hauv plag na. Ces lawv mam li mus saib yawg Meej ntawd ces teb tug daj ntxiag ho tej ntsej muag ces yeej hmlos hmlees li xwb na. Ho qhov muag ces yeej sau tag zoo nkaus li tej dej qhov muag ntawd yeej qhuav tas li lawm. Tiag tiag no mas thawj li ib hnub los ib hmo ntawd xwb mas yuav tsis tau phem yuav tsis tau txawv npaum li ntawd na. Tiam sis raws li sawv daws muab kwv yees tham mas tej zaum yeej yog tus phim nyuj vais ntawd los haus roj haus ntshav li ntag, es hmo ntawd aub thiaj li tom zig qees li ntawd no na. Ces kaj ntug tag kis hnub ntawd ces lawv thiaj li sib sab laj hais tias yog zoo li no ces yuav tsis zoo tha dab ua qhua ntev. Ces muab ua tsuag tsuag kev cai tso es muab kwv coj mus faus hnub ntawd no ces lawv tsev neeg ntawd kiag los yeej tsis tau luag li thiab ces thiaj tias ua li ntawd los ua li. Ces lawv thiaj li txhib qeej txhib nruas tsuag tsuag hnub ntawd ces yav hnub qaij nroos xwb ces muab tus yawg Meej no kwv coj mus faus rau puag tim dawm lawm na. Ces muab yawg coj mus faus rau tid ces tau muaj peb tag kis tom qab uas tus poj niam xa tshais mus rau Meej noj. Ces mus txog rau tim ntxa ces ua cas zoo nkaus li aub pheej khawb lub niag ntxa ntawd no na, es yeej av yeej ntwm yawm rau ob tog zoo nkaus li yeej sau kiag lawm. Tus poj niam mam li mus xauj ze ze ces sab niag uas txiv txiag laus ntawd ces xyov dab tsi twb muab dawj lawm. Ho nyob rau ob phab mas zoo nkaus li ib tug dab tsi yeej los muab khawb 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 mas yeej hu av ntwm yawm rau ob tog li no na. Ces yeej muab daim txiag laus ntawd dawj qhib lug li ntag. Ces mus saib ces yeej tsis pom tus yawg Meej no nyob rau hauv li lawm ces tus poj niam mam li khiav los txog rau tom zos tom no, mam li los mus tham rau cov kwv cov tij ces sawv daws mam li mus xauj ces twb tsis pom yawg Meej nyob hauv lawm tiag lauj. Xyov dab tsi twb los dawj tus yawg Meej no lawm no na, mas txawv kawg nkaus li. Tsis pom qab ua cas ces cia li muab daim niag txiag laus ntawd rov qab khwb rau ces npoog av rau xwb ces los txog rau tom zos nyob puv ib tsug 13 hnub ces yeej ntse ntse tsis tau luag kiag. Ces cia li muab tus yawg Meej no tso plig dov kauj tag ces kuj ho dhau qhov xwm txheej no los mus tau ib ntus tom qab uas twb los mus txog rau lub niag caij uas cov nplej tab tom siav siav ntawd na. Sawv daws rau rau siab mus hlais nplej ntawd ntag. Ces lub caij ntawd ces txawm muaj ib tug yawg hu ua Nyiaj Xab. Tus yawg Nyiaj Xab no mas yeej laus os, muaj hnub nyoog ze 60 xyoo nyob. Rau qhov koj ntsia tus yawg Nyiaj Xab ntawd mas plaub hau yeej dawb paug hwj txwv dawb paug li xwb na. Mas tus yawg Nyiaj Xab no lam laus li ntawd xwb os, yeej yog ib tug neeg nyiam nyiam yos hav zoov hav tsuag tas zog. Txhua txhua hmo ces nws yeej tuaj mus yos hav zoov rau puag tim tej taw tsua lauj, tsheej tag hmo mas mam li kab teeb luj liv los tsev no na. Ces muaj ib hmo ces tus yawg Nyiaj Xab no txawm hais rau yawg tus tub thiab tus nyab hais tias, Ob, tub thiab nyab los tsis muaj dab tsi noj thiab ces ua mov rau cov me nyuam noj tso, kuv mus yos hav zoov ib tsam puag tid thiab txawm nej ua tau hmo los nej kav tsij noj nej ua ntej tso. Kuv yos hav zoov los txog tav twg kuv tshaib los kuv mam li ho los nrhiav na, nej txhob tos kuv. Ces hmo ntawd tus yawg Nyiaj Xab no txawm mus yos hav zoov rau puag tim taw roob tsua nruas no na. Ces nyob rau sab tid mas tus yawg Nyiaj Xab no nws yeej keev mus yos, tiam sis mas nyob li yav tag ces kuj ho tsis ntsib xwm txheej li cas no. Ces hmo ntawd tus yawg Nyiaj Xab no txawm mus ces Mus txog rau puag tid ces kuj mus rau tau ob peb lub nyuag ziav ntsooj, tiam sis mas lub nyuag caij uas nplej siav zom zaws ntawd mas lub caij ntawd ntsooj yeej tsis tshua tau noj ziav na. Es koj txawm mus rau los tej lub mas tsheej hmo yeej tsis muaj ntsooj noj li os. Ces kuj mus rau tau muaj ob peb lub ziav ntsooj ces yawg txawm mus xyuas lub nyuag qhov nploos ces lub qhov nploos tid kuj du thiab. Yawg txawm mus tsuab kab nploos rau, ces yog tsaus ntuj kiag ntawd ces nploos yeej tawm no na. Ces yawg tua tau ob phom nploos, yeej puav leej tau nploos no. Ces txawm muab ob tug nploos ntawd coj los ntim rau lub nyuag hnab npas laus ces los mus saib ziav ntsooj, ntsooj los kuj noj ziav thiab, tua tau muaj peb plaub phom ntsooj. Ces tus yawg Nyiaj Xab no nyob nyob ib tsam thaum ntawd mas yeej yog lig lawm no na, yog muaj moos li niam no ces yeej pw li 9 moos 10 moos ntawd lawm. Ces ntsooj los tsis noj ziav ho nploos los tsis pom tawm lawm ces sawv daws tuaj tua tua nploos los ntse thiab na, yog tias hnov koj tua phom li ntawd ces tsuas tawm li ib ob tug ntawd xwb os, dua li cov ces yeej tsis tawm li ntag. Ces tus yawg Nyiaj Xab no txawm xav tias lig thiab ces kav liam tso rov qab lawm tim teb tid lauj. Yawg xav zoj li ntawd ces yawg tab tom los mus tsev no na. Yawg los mus txog ntua rau nram hav, los pem qhov nploos los rau nram hav no mas deb kawg los deb li ob lub quav tsev xwb. Mas nyob rau sab tid mas yeej yog teb cov ntoo txwj ntoo laus loj loj xwb na, rawv nruab nris ho tuaj ntxhuab taws xwb ntag. Yawg los txog ntua rau nrad ces ua cas txawm hnov ib ce xob xob tas zog no na. Hnov ib ce sawv pob qav kaws zom zaws ntag, ces tus yawg Nyiaj Xab no txawm xav zoj tias npov ua cas plaub hau lam xob li no ne, tsam ib pliag muaj tsiaj phem li cas nyob ze yus ne, yawg txawm xav tau li ntawd. Ces yawg thiaj li ceev nrooj los mus ces los mus deb li ib chav tsev rau tom ntej zog xwb ntag na. Ces ua cas txawm hnov ua xib xib koog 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 no saum ceg ntoo na. Ces tus yawg Nyiaj Xab no mas nws yeej paub hais tias yog zoo li ntawd no mas tej zaum yuav tsum yog phim nyuj vais lawm no. Ces tus yawg Nyiaj Xab no yeej tsis quav ntsej li ntag, lawv cov laus ntawd mas lawv yeej paub paub fab no lawm. Yog koj tsis thab tus tsiaj ntawd ua ntej ces nws yeej yuav tsis tom koj li thiab no na. Rau qhov hais tias yog koj tua nws es koj muaj qhov txhaum lawm no ces nws tom koj los thiaj tsis txhaum rau tej xeeb teb xeeb chaw thiab no. Ces tus yawg Nyiaj Xab no yeej tsis quav ntsej tus tsiaj ntawd li ntag, yawg tuam phov ntws los mus txog ntua tom ib lub hauv paus ntoo tom no, tsob ntoo ntawd mas loj loj tas zog na. Cov ntoo ntawd mas yog cov si lav ntsuab uas loj loj siab siab ntawd ntag. Los txog ntua tom no ua cas txawm sim ua ke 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 no saum pob si lav tuaj. Yawg Nyiaj Xab mam li kab teeb rau saud, ho tib tug dub nciab ho xuj tib nkawg qhov muag liab ploog cuag ob lub pob ncaig tuaj xwb no lauj. Tus tsiaj ntawd mas caj npab ntug ntoo ho teb tug duav luv luv, ob sab niag ko taw mas luv luv tas zog xwb no. Zaum caws vos taub hau hlauv ncuv saud tuaj ntag. Tus yawg Nyiaj Xab no xav zoj, ho nyob kiag ntawm kuv txoj kev, txoj kev mus rau tim teb mas plhuav plhawv hauv qab puas ntoo lawm xwb na. Nyob saud lawm zoo tsis zoo yuav mus txog ntawd cuam ya saud los mos yos yus mas ntshe yuav ua cas lauj. Yawg Nyiaj Xab thiaj li xuas zog hauv hnab, tau kiag ib vog mos txwv nyiaj, ib vog mos txwv tooj liab coj los ntim kiag rau rab phom ntag. Cov laus thaud lawv nyob rau ntuj qub qab zoov nuj txeeg loj loj li ntawd mas tsis hais leej twg li nawb. Kev mus tsham zoov tsham tsuag mas yeej npaj tej mos txwv ntawd ua tshuaj no mas yog npaj tua dab ntag os. Ces yawg thiaj li ntim kiag rau rab phom tag nrho, xav zoj hauv cov laus yeej hais tias rho tej plaub qhov kua qhov zis coj los tua cov tsiaj tsiv tsiaj nyaum no mas lawv yuav npas tsis tau no. Yawg thiaj li cev loo tes rho kiag tau ib qho plaub qhov kua qhov zis coj los xuab kiag nrog ib lub txhib xyoob tswm kiag rau hauv tag nrho. Rau qhov hais tias tus tsiaj ntawd los thab koj lawm mas yeej yuav tsis khiav na, yeej ua niag seeb seeb thab plaub ntag. Yawg thiaj li qhau kiag phiaj kab rau, rau ntua rau tus phim nyuj vais ntawd sab niag ntsej muag, phoob tag nrho ces ua taub hau nyo nris xwb. Ua ntshav ri sua saud los ces tus yawg Nyiaj Xab no xav zoj, qoos lawm ntag lauj. Cov tsiaj no koj tua ua ntshav si lawm no ces yeej yog raug li na. Yawg Nyiaj Kab thiaj li xa xwb qwb tsaus nti tuam phov los plhuav plhawv qab paus ntoo los rau puag tim teb do tim no. Ces thaum yawg los los ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to, yeej tsis hnov ua suab sab li cas li no na. Ces Nyiaj Xab los txog rau pog tim teb tim no ces mam li los qhib qhov rooj ntxuav taw ces nce chaw pw ib hmos tag kis kuj tsis muaj dab tsi. Ces yawg Nyiaj Xab mas yeej tsis muab qhov xwm txheej no tham qhia rau leej twg li na. Ces twb tau muaj plaub tsib hnub tom qab ces lawv cov uas tuaj ua teb ntawd muaj ob tug txiv tub txawm mus yos hav zoov rau tim uas taw roob tsua nruas tid. Ces ob tug txiv tub mus txog rau tim kev tid ua cas tsw tsw lwj tas zog, thaum ntawd mas yeej tseem ntxov ne, hnub twb tsis tau poob ne. Ces ob yawg mam xauj rau nram qab ke, hub, ntog tib tug dub nciab luaj nkaus ib tug daim nees ntag no na. Khwb rwg ntxi rau nram qab ke ho yeej txav tsis tau ti li lawm, lwj lwj tas zog lawm. Ces ob tug txiv tub mam li ua tib zoo mus saib seb puas yog leej twg tua dai qhov twg los tuag rau hauv ntawd no. Mam li mus muab ib tug nyuag pas coj los tshum ntxeev saib, ua cas hauv nrob liab ploog ho tus tsiaj ntawd tau plaub tsib hnub ntawd ces twb lwj lwj cov plaub twb pib hle na. Ces ob tug txiv tub pom hauv nrob liab ploog ho kaum dhau dawm daj rhuv, tub lauj, tus no tsis yog dais na, yog phim nyuj vais ntag. Zoo li no lawm ces kav liam txhob yos hav zoov tso wb rov qab lauj. Ces ob tug txiv tub thiaj li tuam phov rov qab los txog rau tim teb tim no. Ces mam li los noog cov kwv tij tim teb no ces yeej tsis muaj twg qhia li na. Ces lawv twb ua cim teb no tag, sau qoob sau loo los vaj los tsev tag. Ces los txog rau puag tom zos ces tus yawg Nyiaj Xab no mam li tham rau sawv daws hais tias, tus phim nyuj vais nyob rau sab roob tsua nruas ntawd mas zaum kuv mus zov nploos ob tug txiv tub hais tias nkawd pom tuag tim kev tid mas tus ntawd ces yog kuv tua ntag na. Los thab kuv tid ces kuv yeej rau mos txwv tseem ceeb rau lawm, kuv tua ces teb taub hau nyo nris ho ntshav ris suav ntag. Ces thaum kuv tua ntawd mas yeej tsis tau poob na, tiam sis ntshe kuv khiav los tsev lawm ces mam li poob tom qab no ces ob tug txiv tub thiaj li mus pom li ntawd xwb. Ces thaum yawg Nyiaj Xab muab tham rau sawv daws mloog li ntawd ces lawv mam li paub qhov xwm txheej no na. Ces lawv los kuj ntshai sab hav zoov ntawd thiab tsis tau luag mus ua cov teb tod lawm ces cia li muab cov teb tom taw roob tsua nruas tod tso cia ciaj zoov ciaj tsuag li na. Ces los mus txog rau xyoo 1975 76 uas lub teb chaws tawg ntawd ces kuv tus tij laug Vam Lauj lawv thiaj li khiav sab roob tsua nruas ntawd los mus nyob rau sab lav 52 lawm. Mas raws li hlob Vam Lauj hais mas lub siab ces yeej xav hais tias khiav los mus seb puas yuav tau mus rau sab ntuj tim ub ntag, tiam sis los txog rau sab lav 52 ntawd ces lawv pab kwv tij los kuj coob thiab ces lawv thiaj li los nyob rau sab ntawd lawm, thiaj li ua ib siab tsis mus rau sab ntuj tim ub no na. Mas niaj hnub niam no kuv tus tij laug Vam Lauj no muaj hnub nyoog 63 xyoos lawm no. Yog li ntawd tij laug Vam Lauj na, nyob li koj zaj xwm txheej yawg Nyiaj Xab tua phim nyuj vais nyob rau sab Naj Pawj los yog sab roob tsua nruas no ces kuv dab neeg Hmoob tsuas muab tham luv luv raws li qhov wb sib tham los xaus tso tseg txij li no xwb nawb mog. Txawm muab tham poob los twg tej thaud ho tham tshooj los puav lawm los vam hais tias koj ua tij yuav tsis xav li cas rau kuv dab neeg Hmoob thiab. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj txuas mus ntxiv rau lub caij nyoog tshiab tom ntej no na.